maailmaparandajad . täna taaskord küsimus suurele ringile . mida te teate homöopaatiast ? Ega vist eriti palju ei tea . Või siiski ? Lähme uurime välja . Tervist ! Kas te olete kuulnud midagi homöopaatiast ? Ei, kahjuks ei ole . Ei, ja teiega mitte ? Kuulnud olen, aga ei . Ma olen midagi kuskilt kuulnud, aga ma ei seosta asja praegu, ma ei pane asja kokku. Et isegi see valdkond, millega... Ei, jah. Ei meenu. Millest? Homoepaatiast? Jah. Ei ole. Vist mitte. On teil aimu, mis see olla võiks? Ei. Mehega, keda võiks nimetada akadeemilise ja alternatiivse meditsiini suhtes soojendajaks. Küsisime tänava peal paljadelt inimestelt, mida nad homöopaatiast arvavad. Teie, kes te olete aastad juba homöopaatiaga tegelenud, küsiks siis ka teilt, mis see homöopaatia õigupoolest tegelikult on ja millega sa tegeled? Tänapäeva inimestele tundub, on homöopaatiat üsnagi keeruline seletada. Homöopaatia põhi idee seisneb sellega, et sarnane ravib sarnast. Kui nüüd lihtsalt küsidagi, kuidas sa ise nagu sellist loogikat ette kujutad? Minul on meeldud kohe vaktsineerimine, et seal ka sisestatakse inimese organismi, mingisugune haigus tekitaja, mis siis peaks hiljem aitama inimesel sellest haigusest hoiduda. Et selline analoog tekib kohe, kui ütlete, sarnane ravib sarnast. Nii. Kuidas see homöopaatiaga seotud on? Jah, tähendab, siin on nüansid on niivõrd olulised ja sellest muutub väga palju mõte. Et kogu lääne meditsiin baseerub tegelikult antiikreeka filosoofiale lähenemisel ja seal on kaks olulist meetodit. Üks on elementide tasakaalustamine. Maailm koosneb erinevatest elementidest, tuli, vesi, õhk ja maa. Ja kui mingi element on tasakaalust väljas, ütleme, et inimesel on kuskil põletik, see tähendab, et tule element on liiga palju, siis tuleks seda tasakaalustada seal vee või õhu elementiga ja me saame inimesele tasakaal. Nüüd sarnane ravib sarnast on meie tavaloogikale tänapäeval kuidagi raskesti arusaadav. Näiteks, kui sa kallad endale kogemata sülle kuuma vett, mis sa teed esimesena? Karjatan. Ja siis? Jooksen külmaveekraani alla. No nii. Võimalik, et kunagi esmaõpikud isegi ka soovitasid seda. Aga tänapäeval on ikkagi seisukoht selline, et tulebki minna endale lasta võimalikult sooja üsnagi tulise lähedast vett peale, sellele kõrvetades on kohale. See tähendab ka seda, et sarnane ravib sarnast, et sa ei hakka vastandiga ravima külma veega, vaid just enam-vähem kuuma tulise veega peab. Ja sama põhimõtte peal see homöopaatia põhinebki. Et kui inimene on haige, siis meil tuleb leida sellele haigusele võimalikult sarnane kunstlik haigus, et seda haigust saaks ravida, leevendada, paremaks teha. Nagu näiteks. Inimene satub auto avariisse ja tal tekib vasaku poole keha hallatus. Me leiame, on olemas erinevad taimsed, loomsed mürgid, mis tekitavad midagi sarnast. Näiteks on Indias hästi mürgine madu lakhesis ja tema nõelamine hammustus tekitab alati vasaku poole keha poole halvatuse. Kui meil on väga täpselt üksteise peale pandavad analoogsed pildid, siis on võimalik selle sama mao mürgiga ravida seda õnnetuse tagajärge, mis meil toimus.
Ja seda on arvatavasti see aasta seda tehtud, eks ole? Seda ongi tehtud ja tähendab Hippokrates, meie akadeemilise meditsiini isa, on kasutanud mõlemad meetodit. Ta on kasutanud, noh, teate neid iseloomu tüüpe, seal kolleeriks on geenik ja melanhoolik. See on tema idee, seal toimub see elementide tasakaalustamine ja siis sarnane ravib sarnast idee on samuti Hippokratiselt, noh, ka nii kirjalikult pärit. Et te olete ka öelnud, et homeopaatia põhineb kvalitatiivsetel uurimismeetoditel, mis on samme siis traditsioonilises või akadeemilises meditsiinis kasutatavatest kvantitatiivsetest uurimismeetoditest. Et mida see täpsemalt tähendab? Akadeemiline meditsiin, mida me tänapäeva nimetame niimoodi, sai oma hoo sisse seoses valgustusajaga ja ratsionaalse mõtlemise esile tõusuga. Kui te kooliajast mäletate Linneed, tema klassifitseeris kõik taimed seal, perekonnad, sugukonnad ja liikid järgi. Samamoodi siis nüüd püüdis meditsiin kõik haigused ära lahterdada ja panna vastavalt siis diagnoosid. Seda saabki vaadata sellist kvantitatiivse meetodina, et on olemas teatud lahterdus, me saame teha statistilisi analüüse, uuringuid ja inimesi lahterdada siis vastavalt diagnoosidele. Nüüd alternatiivne meditsiin põhineb sellel, et iga inimene on unikaalne. Ja meil võib olla kümneid sama diagnoosiga inimesi ja iga üks ikkagi saaksid homeopaadilt täiesti erineva ravimaine. Et alternatiivmeditsiini nagu eripära ja see eelis suur on just selles, et ta vaatab inimest holistilisena tervikuna. Ükskõik, kui ongi ainult mingisuguse vasakupõlve valu inimesel, siiski tuleks vaadata inimest tervikuna. Tal võib olla on põhjus hoopis mingites suhete kriisi, kes teab mis asja. Et see tuleb kindlasti selgeks teha. Veel oruline vahe tegelikult, mis eristabki, ütleme, homeopaatiat, et teisi samasuguseid raviviise nüüd akadeemilisest meditsiinist on see, et alternatiivmeditsiin eeldab seda, et inimeses on säilinud piisavalt elujõudu, ehk oma immuunsüsteem on veel piisavalt tugev, et ainult väikse tagant tõukega kergelt inimest toetades on võimalik see hoog talle sisse anda ja inimene ise taastab ennast. Ta suudab oma tervise ise taastada. Kui see elujõud on niivõrd väike, et inimene ise enam hakkama ei saa ja immuunsüsteem on niivõrd tasakaalust väljas, et ta ei suuda ennast ise taastada, siis on tõepoolest akadeemilise meditsiini ülesanne seda asja korda saada.